espérate. Quiero que nos expliques, Ajá. por qué no se debe de poner un encendedor en la fogata. Ok, chicos, vamos a explicar un encendedor. Mientras David No lo ahogándose. tenemos que poner en la fogata porque va a explotar. Y nos va a dar un ejemplo de ello. Ese para atrás, ese para atrás. Ay, ¡Bum! No, no explota así. No, pero ve. fuck me. La Lo apagó. pones, Fanny. ¿Y cómo explotó? No, no me la perdí, sí lo vi. Oye, Fanny, trae más de esos helechitos, porfa. ¿De los qué? De los helechitos secos. No, ya no hay, lástima. Aguanta, suave, lo voy a traer. Ya sí quedó Sí exquisita. se pudo. Sí se pudo. Vamos a hacer Y así lentes es como azules. explota una. Sí, la de comunidad ¡Ven, quedó por así. favor! Y a Itzel, vean que así quedó. Fanny! Al Paraguay ya. Sí, va él. Él se ofrece, es muy caballeroso. Es el rey del fuego. Y así se prende una fogata. Mira, se le hizo un hoyo. No lo toques. No, está mejor la de nosotros.